Hola, soy Silvia de Lucas y hoy estoy con vos para ayudarte con tu bruxismo. Si sientes dolor en tu maxilar al levantarte o tienes dolores de cabeza, sientes que has apretado los dientes, te duele la mandíbula, la base de tu cráneo, el cuello, es probable que en la noche aprietes mucho los dientes al dormir, resultado de la tensión que has vivido durante el día o durante los días y se ha acumulado. Por eso hoy te voy a enseñar un par de secretitos que puedes practicar a la mañana, a la noche o en ambos momentos para relajar tu mandíbula y no tener esos dolores. Entonces te invito a que te sientes, te conectes con tu cuerpo, te prestes atención un ratito. Lleva la atención a tu rostro y más precisamente a tu boca y observa cómo está hoy. Si tiene tensión, ¿qué puedes apreciar de ella? Y observa cómo respiras. Y simplemente abre y cierra la boca para sentir cómo es hacer esto ahora, en este momento. Siente si el movimiento es fluido, si es entrecortado, si cuesta, si duele o si es suave. Y para. Y ahora te invito a que con tu mano hábil hagas una horquilla con tus dedos, con tu dedo pulgar y tu dedo índice. Llevas la horquilla a tu mentón y vas a sentir como que tu maxilar inferior fuese un cajoncito que vas a abrir y vas a cerrar. Entonces con tu horquilla, teniendo tu maxilar inferior, abres y cierras el cajoncito, lo desplazas adelante y lo desplazas atrás. Repítelo algunas veces y a medida que lo haces, siente cómo comienza a aflojarse el punto de unión entre tu maxilar inferior y tu cráneo. Para. Siente ahí lo que sientes. Vuelve a llevar tu horquilla a tu maxilar inferior. Vuelves a abrir el cajoncito y lo vas a mover ese cajoncito siempre abierto de derecha a izquierda. Y observa si este movimiento es fácil hacerlo. Siempre con el cajoncito abierto, lo llevas a un lado y al otro. Y suaviza el movimiento y ayuda a que los músculos de tu maxilar y de la base de tu cráneo y de tu cuello se vayan aflojando. Y por último, vuelves con tu horquilla al cajoncito y lo vas a abrir y vas a dibujar un círculo con el maxilar inferior. ¿Sí? Entonces abres y dibuja un círculo repetido hacia un mismo lado, aflojando tu mandíbula. Y luego le cambias el sentido, el sentido opuesto, siempre con el cajoncito abierto. Para. Vuelves la mandíbula a su lugar. Quitas la horquilla de tus manos. Siente ahí lo que sientes en tu mandíbula. Lleva tus manos al punto donde se une tu cráneo con tu maxilar inferior y hace un pequeño masajito circular, relajando la zona. Y para.
Y ahora simplemente vuelve a abrir y cerrar la boca sintiendo cómo estás ahora. ¿Es más fácil? ¿Se siente mejor? ¿Más libre el movimiento? Bien. Recuerda, puedes practicarlo en la noche o en la mañana, o en ambos momentos, siempre que sientas tensión en tu mandíbula. Nos vemos en nuevos videos con más movimientos inteligentes para que practiques en lo cotidiano. Puedes seguirme en mi página web www.silviadelucas.com.ar para tener novedades y videos a tu disposición. Puedes inscribirte en mis clases semanales, mis talleres y mis cursos. Nos vemos en el próximo video.